Ma chini oro twi kaya se naisidi omo mil wng tongkha. Tei kisa hwnkha hwnkhe Bitu nogo twi haba nwng. Chini oro to hapna le nai, bong oro swkang haba naisikadi twi se kwrwi tongmani, oh my oh. Aswk khe twi bang thangkha eko oro twi se kwrwi tongmani. Tabuk khe aswk lom thangkha tangwi jani. Ma kiri sukha ang le. Naisikana bo. Eko. Oh ma. Thaising oro twi se kwrwi tongmani. Aswk twi bang thangkha, oh my oh. Meya no niji noro hap thabe mani ko naisina bo ma juta rok kotor tongbai kho chini nokha bo ma borok le sai si maya mukti lai bai ma si kwrwi naisila nogo iko nok nok bising twi kai thangkha ma ma ang khe muktwi si thangliya tini horo. Twi pung thangkha eko. Thaising le aswk si tongma eko. Ta khe pura yang hap si thang si o habwi habwi eko. Yang twi se hap thang si na le eko. Oro twi hap thangkha eko naisidi. Thaising oro twi si kwrwi. Bwswk 10 minute rok si guna. Khungchai bai si twi hap thangkha o ma. Ses. O kwpal, o kwpal. Naisidi, bwswk twi wng thangkha, oma, oma. E, oma, twi hap thangkha. Naila twi hap thabaikha. Eko twi hap thabaikha, chwng tongma jaga. Aha. Thangkha pura. Chwng tongma jaga o. Kom rok. Wow. Thundi ga de, o nokha phan tuni bai ga di. Hani. Tuni apai hai di. Omo rok le tongo. Omo rok le nangla aswk. Tuni ga di. Omo. Tlang de. Omo tlang na nanglak mo tlang de. Omo tlang de. Tarpore cylinder tlang laya na. My God, yang pung thangkha 10 minute bai si. Naisika de 10 minute bai si pung thangkha. O ma. Naisidi ko. Chwng o ma, twi lom thangkha chini oro eko. Naisi bai ga de, swrapchan bising si. Swrapchan bisingo no twi lomwi ses eko. Omo hai yang rok thaising oro twi se kwrwi nuk khna norok to bwswk somoi wngkha eko naisidi. Ses ekdom hi. Oro kun twi kwch kwchaya ta eko naisidi oro aswk khe lombwi amswk wng thangkha. Eko bong nogo to tep si eko pura full. Baisong oro pura full wng thangkha. Eko. Twi kwrwi si tongmani. Ang le kiri sukha, kiri sukha, thus thwi si nai kha. Ekdom ses wng thabaikha. O kopal hamya, kopal hamya. Naisika de swrapchan bisingo se omo hai wng thangmano hwnkhe, mane obo haino borok rok bo chwng jespan hamya kaham hin tong swrapchan bisingo tamo wng thang omo sai naisina bo swrapchan bising se twi pung thang kana le. Eko adha ghonta siko omo jotono pung thabaikha. Ni aswk jora thugo. Tabuk gate khulogwi bwswk twi wngkha nai gana. Ayang. O ma, pura pung thangkha ta hwno. Uma. Naisika de. Pura pungjak yang baire o, uma. Iko omo joton pung thaka ta yango. Naisina bai, iko oro se ekdom nokha bo philik philik saisi maliya. Tam se khaisinai o bino biso kobor hai se berai ma tong se kobor hai. Bisas khaiglak norok. Oh my God, obo hai rok. Mane obo hai ta manjak de huma. Ang lengna nai tokha, lengna heart attack sing sinai. Thus thoi siwa nwng. Joton twi pung khabai kha chini yang. Biyang si khar sinai. Life ni first time. Kuno somoyo bo hai wngya kho. Ang life ni first time. Omo hai twi bang mani ang life ni first time. Amswk khe twi bang kha chini oro se kesa khe hap siwa nwng. Amswk khe twi hapnai hapnai saiman tongo chwng. Actually thus thuliya chwng aswk horo. Hwnkha hwnkhe bong yang twi hapkha hwnkhe chwng thangwi naikha. Pura je uansukma omo haino wngkha pura twi hap thangkha bong oro. Tarpore se bo khe kunsi saimaya thulai se tongo. Hwnkha hwnkhe chwng sochaya khe se wngkha bwsao borok. Oma ang kiri sukha ang oma heart attack rok se wngsinai. Aswk khe kiri kha. Twi lom tongo ta current hai rwkha. Uanama sincha ekdom matha kwra bo wngo tang khainani. Naisina ba, o je bara gana gini tongnai chini oro mang se manwi rung ri phaibai su. Uff, tam se sasinai actually. Hor hwnkhe le bwtharna kamo saima kamo, puila vlog o saka nongno, hor hwnkhe le bwtharwi narwk mankha mung. Kintu twi mo twi wngkha kuno khaimaya chwng. Ses ekdom mwnai songrok iko naisidi borok. Pura ekdom ses, ekdom ses. Tang khaisinai kopal hamya rok. Ekdom ses. Pura ekdom mane tamse sasinai. Mane jaspan bwkha kosto nangthung tang khaina ba atwi twi rokno. Hor 2ta baji tongo, ses ekdom chini ekdom mane tam hinai langma kosa choma hai wng thangkha. Aswk khe mane yang baire o joto twi lomjak no nugwi mankha na pura. Ang pura thwima hai wngkha, thwima hai. Dibi to bini manwi rok twi chini room o ma hai baikha. Khairokma se chajak, tang khai sinani ba. Naisidi ang bo boni manwi kho bag kainwi kainwi twijak mane bumro twi lomno bumro kharna bagwi pura fridge, fridge rok bai songni fridge rok. Ang bwkha o ekdom mwkhwi se kwlai tongkha. Ang jibono amtwi rokno nukya kho tini puila. Naisina ba fridge rok, kham rok chwng oro se tonma rw phai. Jemon, Bangladesh bai India, yang Tripura, wansa rok bai walaima hai wng tongkha atwi khe. Uff, oh. Naina ba, dekho, kitna time ho rahe ho, raat ka 2 baj ke 34. Itna time ho rahe ho, hum log itna pareshan, ma, so kosto, tep se watwi hai se, oh my God, thus thwi sinai. Bwkha kwlwimani bwkha, naisidi ang boro achukjak. Aswk khe bwkha kwlwi tongo ani, ano bwkha pura, pura bwkha bai thangkha. Agartala rok tongna se muchung liya. Mane ang sori kwlwi se tong se kwlwiwi. Naisina bo aswk jora twi wng thangkha. O swraptani bisingo se o kupal. O Isor, chwng ba tam chaya khaima tong si. Aswk ba khaikha chwngno. Tong bo nongno le ma phunugo hwnkhe naisidi, mwnai bo iko kharma sijak ma ma thuliya. Tabuk khe pura ri rok dawi akoi nai ready wng sinai ta iko. Ekdom bwkha ekdom tamjani hai kha je ri rok tongma tong si tong morok oro tong bai thung. Je main main no dabai sinai ta. Watwi bo tep si bangrwk bangrwk hwnkhe ba. Phuturok borok ma dabai sinai ta khaina ba. Naisika de koita gas sok paikha chini oro. Gas kwrwi wngma ba ta khe gas sok. nangkukma hai khe bini juta khe oro si uanasukha tak si nukrio. Actually, na buya mwnwi na buya, mai bo chajaya, mai bo twi toka tak, mai chakha bo sak kwrak hinjak. Buile, buile, yak tham moglai kwlai, ang le mai si chai tongnani hinkhe. Tam jani wngkha, sai si maliya. Ma o duniya. Tam hinai tabuk o duniya, oro sorgo, oro norgo si. Ma, phol manjak thang logi logi. Ma, oro pap wngo, oro phol mano. Asina bai, ang theblai to bai kha. Tabuk se, ang khe naisik koita bag khaklaijak, ekta, duita, yang bo. Hwnkhe o tolni si, o tolni twlangwi pura ayang kha thanani ang khai kaka song oro. Call tok khai rikha, by chance thangkha hwnkhe bong aro thanai safety wngnai tei kisa. Takle wngma sujora wng thangkho, naisidi mokha Bituni, mokha baisongni. He Bhogoban wng thangkha pura. Yang Jitesh song bo sokpaijak, wngma. Hai, nwng chabi kes kwlai ya hinkhe, wng nai ta. Tak omono otikai tondi, otikai tondi ranya sak. Naisidi document rok joto si thabai kha. Tang khaisinai wngma eko naisidi. Bwswk twi wng thangkha wngma. Jibon ni se oro twi habya aswk dere ni twi haiman sitra uff. Naisidi. An ajai haimani tini se poila nukna le. Mwnwi no muchungo bwkha bo kosto nang ta khaisinai no. Joto ses iko. O kopal twrang twrang joto sap. Naisika de wngma kharma sisa ja bai no naisika de wngma iko pura twi aswk jora. Ha? Jasinani chwng. Kopal hamya, kopal hamya, ha? Bo thapla salangnani bo kopal hamya wngkha. Amoni bagwi Tripura o pura ses. Naina bo. Naisina bai rung se chok kabai se omo rok. Omo rok. Pa, pa, pa. Naisidi iko. Aswk oro twi si lomya ta. Naisidi iko. Oro si aswk twi lomkha. Ayang bunyang lomwi ako si yang lomna hwnkhe naidi oro. Ma. Ang le uanasukha. First time ani life ni. Sina bo juta uri thopai. Mwnwi na muchungo kapna muchungo ta khai. Uff, aswk wngthaka hwnkhe. Oro simi se ban sijio oro. Je yang line joto ses. Uff. A si manan khna khe a. 300 taka dam juta rok kochok tongnai khe. Ma mwnwi ma tong sinai kap bo hamya tai. Naisina. Mairung rok. Ta khasinai. Kopal hamya, o kopal, o kopal. Ha, kopal hamya naisina bo, ses, pura ses, o kopal. Naisida ang bag khaklai, salan bagwi ready ta. Sina bai ko, sini yang bathroom. O bathroom o khai twi kaya kho actually. Naisidi omo joto ses oro khai kol chwng thukumani. Hwnkhe oro se aswk thukha, hwnkhe oro bwswk thukha na, o ma. Naisidi doga se aswk jora wng tongkha. Mo pura joto pung thangkha o. Just panama thangmai sai sida maya phuka. Bui mone thang tong. Mai sai panai. Tini dukan thai hwnkhe dati no suka, dati no suka. 10ta o no. Khwna bo chini dongala hwnkhe dukan. Khe kwrwi nung jabak khe. Bahai khe tongna sa sap shopping khainai na khe tol nung ja. Tamoni kutung norok. Tang khana ba o sok. Obo jeswk khe borok mwsanani, mwsanai. Horni 4ta baji tongo. Aino toksa. Hopung pura thujak. Mai chajak, mai chana tokha tabuk. Mane kirima bai, wngkoma bai. Mai wngkha ta. Jeswk thokha wngkha o kutung khe tang thwima hamo. Amswk khe kirikha ang life o, ang life o kunu dino omo hai khe kisa kiriya kho. Tini joto mar. Nok sap sabo. Sap sabo. Ta baji tong tabuk. Omo se twi lomboi ma, ma thuya kun buya. Watwi bangman bagwi. Twi lom thaka wngkha iko nai. Oswk baji tong. Uff, kosto wng sukha. Naisina bai ko, osi borok twi. Ko. Ma. Ko. Wngsuk jora twi wng thangkha. Naisina bai. Pura gate mo khe. Ui. Ba. Naisidi ko. Ma juta rok kotok khai pai khe yang oi. Naisidi. Naisidi. Pura mo yang joto lom thangbai kha twi ko. Emne oro kaisa hapkana. Hwnkhe yang khe ha sabya oro simi si. Chini oro simi no jukhum. Suja ayo. Suja, suja. Naidi, pura iko aswk, oro se aswk wng thangkha. Thulaimung chalaimung kwrwi kha le, thulaimung chalaimung kwrwi kha. Naidi. Uff, tang khai sinai wngkha ma, ma thuya, hai khe ma tong sinai bwle. Huh, bwkha o, tang khai sinai. Mo pura ins, o swktwi tongma se umswk jora phaikha. Hwnkhe naidi bwswk risk wngthaka chwng oro tongnani. Naidi omo nangthe bridge se nangthe twi wngthaka, o Binogor bridge nangthe twi wngthangkha. Horo tang khaini ba hamya phano chwngni oro khai twi aswk jora. Naisidi berai laimani tam hinai jotono khalaijak ta jan jan. Iko ma watwi se wai hai kua. Uff. Tang khaina ba kopal se hamliya. O 2024. Ma naisidi omo wngkha di borok kwswk kwrwi nokno phunukgano ang. Tabuk khai amswk khe twi hai kha, amswk khe twi hai khe, o ma, o ma. Naisidi yang bo kakhlai thaka, o ma. Ses. Tripura ses. Borok tam wngkhai hor hor berai ba puja rok wngkha rok hwnkhe si naidi. Tabuk khe watwi ni bagwi se hor hor berai lai ma tong sio. Mane buphuru tamo wng thanai, buphuru tamo wngno hinwi. Oh, ang bo tang khaisinani, ang khai to sai se lab kwrwi khe ekbar kap na kha, kap man pore wngkha o yakoi mai chai na kha, hwnkhe ta khai kisa yang okhor hai kha berai na hinwi. Thus thwi sinai, uff. Naidi, kopla, ayang sini. Ya ho phung, phung ai thaka tabuk le iko. Pura ses, phung ai thaka na le phung. Ma. Paithaka phung ekdom hopung ma thuliya. Tak phan thuya ko, kisa phan thuya ko. Ai thangkha ai. Amswk khe kirima. Actually chini room o to twi habya do, thuna khe chwng thwi mano hwnkhe. Yang gana guni tongnai rok bongni, baisongni tei chini dolni joto twi wng thabai kha hwnkhe borok joto chini oro hwnkhe chwng bo thuyai ma tongkha ta. Hai diba mane kosto ni somoyo jotono logi rina nango, hai diba nwng phano wng mano, ang phano wng mano, oboni bagwi. Phung ai thaka, Omo ta, omo wmswk ya. Naidi bwswk wng thaka. Ma, mo bo yang twi kakhlaijak ya ta. Hu, yang twi si tongmani. Yang twi wng thaka. Akon aswk hopung bo ma thuliya hwnkhe ba. Tamo hai se wng tong sio, sorry. Para thana bo gari de choli no choliya. Gari choli khai to para thang painai. Akon ayang bo twi, ayang bo twi naisidi. O omo tabuk khe pura hapchugwi thangkha, pura habwi thangkha. Di yang twi bai thangkha khai pura chwng tongma jaga ses thangkha. Yang jodi yang twi bai hai khe matro no chwng tongma jaga ses. Naisida phung ai thangkha. Koita baji tongkha, horni simi hopung ma thuliya hwnkhe. Kirimang, kirimang. Naisida ai thangkha. Naisidi. Oro khe twi do, aro khai kisa twi ya wng thango. Oro amswk khe twi hai kha. Kisa entry rikno yang hor chwng kolon bwkhak. Mane yang to onek naikha, naina ba oro se bwswk twi wngkha. O building kwtal tangna naima oro twi. Kintu yango twi pungwi se chini yang thango, yang twi pungya khe jibon chini yang thangya. Ba. Yakho oro se wmswk wng thaka hwnkhe ba. Chwng te hopung ma thusi oro aswk oro bwswk wngkho. Amswk jora wng thangkha oro naidi. Hwnkhe chwng te hopung ma thusi tak ayang oyang hain gorok ma tongnai belai phung ai siri siri. Thang mansinai hor chwng kolon ni bwkhak ses naisidi. Aswk khe twi bangkha o ma. Jotono ta jani jani kebo ma thulaiya tini hopung kiriman bagwi. Amswk khe pa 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 ang live o. No je phunukna tong phunukkha, amswk wng sinai maha, mane chini kosto rok no nugwi norok bahai ma tongkha, mane comment khai sadi nok bo de bwkha kosto wngkha. Chwng khai to ma thuliya hopung ekdom. Uff.